Supreme Court yang sekroi dundi lamang ke. Ki metha patkar body. Hala mata ningge bom lage. Alang ni tribal atomban scheme ke claim project ke claim propo tribal atomban eviction road la sona ba ke claim nang ni. Si kumbang ke schedule tribe atomban si li ke kar ja propo la si nang li nang sekroi dundi ling nang sekroi dundi no setan nitum APHLC pen ke la solar project ke nitum project athema nitum da energy nang hi ke chini lo la si long circuit energy da claim nang hi hydro micro hydel project si ne lada council phanda lunam tok lo 2005 ani kan mo lo la pen elong abang ke biji thura long nitum a project da selam et lo you set kado beta lang etlo for 3 years ni tu ada survey lo engineer tumben japen lapen a project ta Assam Energy Development Agency long si submit etlo amat copy lo ke plan ke Assam government dum nang project de piapor lo itum hansi light nang ipigang tum bode nang si kroy do nang ji nono bangela pogali am terenda pondet lo non ke tumari deng li ke do li lata itu pulo am tereng kali te baithalang sosi distribution center selam nangi punang proikri kahili para ponteng anya non itu malong le itu ali non talata light abang ke itu apa nang pigi pilo jersu nang pichong ji anpa ke bang haplin district si chepon lap ji athema itu power department ke itu mari deng le itu takali hala dakar benglong autonomous council pen hala dak arada phan mate hadak ke doprong arada tum 20,000 bighas long den pipo busi nele tum beta ke long teng lotan PDCL pen chingki chitham lo laso teng pen PDCL atum sitam me hala dak langkai jan pen kludung along wang lo lapen alang litum ningki the pangke chief minister pen chete bok pik amunit pulotang te Karbengong autonomous council CEM Dr. Tuliram Romhanta inudlo pu alang litum ningki the pen si alang litum 20,000 bighas along le alang litum survey be mate visit the pin pen drone bangja selang litum hadak alang litum map selang no kado we alang litum ala bangsa project deng lo lapen APDCL pen abangke hadak ke doprong ara ratum apang compensation ki PG palang theke chingki abe lapen haladak Karbengong autonomous council tum abangke hadak kang thai dang adin si ki PG kusi kasi chakdo la kusi nile tum berta kelong lasi labangke 20,000 bighas haladak piat lo kwang tega bangke tender ke kol lo la lo bangke la so tender ateng pensi siama construction tum si size tami hada claim tan lo pangcheng dam lo alu bangke la hendo la si bangke non api bang upi koson pen si ladak langkai jan pen kludung along pen putot katrek tu si lahori jan long pondat ma ladak non hat jong patlang lo hada karbia rong rong kan si duma dak la complaints tami penangan bang lo la si si bang la lo hadak long li patta ka betum si ke ong la si hadak la tuma phan long li patta ka be tuma phan ke compensation pipe pusi pula si bang lang thudam protang te pading chetang na tosar langdam thu protang te lan ani nengkam plike ba pos se hala dagarong pathelo se nile tum bertalong na se non anta patta issue sedat lake Karbengong autonomous council tum se responsible lake lasi non bang ke non compensation ke long apor se kami compensation ta patta ka be tum han ke pipon pe pusi pula jong si pipon ji protang te lada ke puthot amen ka chetha ba ki mite klan ka dok wi lason alam la porlen na son se alam nang klan ko lasi angton alam the nanglihin pen si nangli representative lo ko se nangli hin pen compensation jong si PG ma pipe
PG plotan ko an silong po. Koman tuman si kipipo. Na bangso alam putak sa may klar tak pen pasinik tak hai. Solo ni bang. Juru paro, Meeting dari live kan? meeting kali jeros cream Manting itu penulis antar. jeros cream dan abu Aku sonda tuti answer naik dari dulu. Jeros cream. Penulis kan karju alam the, Ten rupees hanya lah itu dulu. long de mang. Si bangke lah si nang linang karju alam the tadi hakun po tadi langsung perang penulis tamu kan ini tumalam the tadi di kepaklakan dulu. Si kecing si bangke lah hello. Ajak penulis pulau dah rong krehini pun efektif ji. Ajak inul bang pulau rong kreh pohon arong efektif positif. Sampai lah ini software afekta rong. Athega dah bangke cokce. Adhe rong krehini ba rong kreh po akar biar rong kan efektif. Rongan ke padulam de. Tabang soa asora project ke bangke. La bangke la 18,000 bighas arlo le kalaya rong gitu kali. Apiri-piri ala ambong alom si dulu. Lalu Number 2 bangke la bangso 18,000 bighas along de along bangke Kiongdung along le ke la bangke NC area ko non cadastral area along le. Komane tum duplicate puta semar pe na puta chon kai tai mene me namo pen pulo bahaya arong na sona na karong do kape arong do. Tebon kame Karbianglong land revenue department asitha abhi ada gitulah map along ke ada ke ipak nada putra ka isu bela labang gela ke kedesa long chadilang stame khala bangso adunga re aro matumsi komane tun sai chuti gelo aprang komane tun ke tumarong man bani tumarong man khala son pusi khala bangso area bangke tumarong lelo bani tuma area lo pate kar bitung ke puta aprang meda ladak alam pole lo apre teme puta ke tun ke penak apply nahi pe matha the non IC puta nahi puta ako bangke itu tumong sera kulo te folong lelo putela tumong lelo sungsi bangi lalo laso ang pe laso 18,000 bighas ang bong bangke non bangke komane NC puta kecekle mo tungdolo amen karbi tahai tahada along lehem puge karbi kali amen ningi nang nei pusin ni tuhan na bigha to pusin ningi jeta ningi tumpik nili komara lo mesti kuana kiloma Inur naga bang along lege 500 bighas along do inur khan along lege 300 bighas do jadi ali bang kone 200 bighas do lason na taxi inur rengma bang ke more than 900 bighas do hara bang so area along lean ke hem puk malo plote na chiklangi karbi do na klangi karbi amen